Hola amigos de YouTube, hoy vamos a hacer un video. Yo soy Kloster de este juegazo llamado Cat Mario, el juego más troll que puede haber en la vida. Bueno, vamos a empezar. Miren, miren. ¡Ah! ¡Los puedo matar! Ah, me está jodiendo, ¿no? O sea, troll, juego troll. ¡Oh! ¡Puta madre! ¡Esto está de putas! Fuck you. ¡Cholo! No. ¡Ah! O sea, se caía el techo. ¡Puto techo! ¡Ja! ¡Mierda! Bueno, ahí tenemos la actualidad del señor Cat. Con esa cara de depravado sexual, tipo. ¡Puta madre! Bueno, me queda una vida. A mí no me mata nadie. Bueno, ha salido el puto loco con cara de depravado sexual como estos. ¡Mierda! ¿Qué es esto? ¡Oh! Se me había atracado el puto juego. ¡Fuck! ¿Qué es esto? Caja. ¡Oh! ¡Hice combo! ¡Ja! ¡Oh, mierda! ¡Ah! ¡Sí! Me acordé. Voy para arriba porque sé que esto me va a trolear. Trolear. Iba a decir eso, pero me troleó de todas formas. Puto juego. ¡Puta madre! Bueno. Fuck you. Para acá con el señor. Ah, no me pegó. ¿Qué? ¿Vieron eso? Señor troll. ¡Ah! Distancia ahí. ¡Oh! Se saltó perfecto. Solo. Este juego. ¡Puto juego! Bueno, el juego me está troleándose. Chicos, disculpen que el juego me trolee. ¡Fuck you! ¡Mierda! El que haya creado este juego, váyase a la puta madre. Ja. Ah. No llegó, mierda. ¿Qué mierda era eso? ¡Me olvidé!
Bueno, por 10 muertes, no pasa nada. Menos 10 muertes no es nada, creo. Ha muerto, ja, ha muerto, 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 ha muerto. Ja, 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 se la creyó. ¡Troll! Me dio un super vincón. ¿Qué mierda es una papa? ¿Qué mierda era eso? Vamos a meterle nitro a todo. Aparte la cara de pedófilo que pone cuando muere. Miren, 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 miren. Mírenlo con sus propios ojos y miren la cara de pedófilo que pone ese señor cuando muere. ¿Oh, no muerto? ¿Vieron? Con esa carita de estúpido que tiene. Mata a todos. ¡Oh, mata a todos! Puta madre que lo parió. Chinga, hijo de puta. No me mató. La. Y voy a dar un super brinco. Checkpoint, checkpoint, sí, checkpoint. Se cayó el puto piso. Mierda, se cayó el suelo. Ay, no se cae. ¡No! Esa era la... ¡Fuck! ¡Fuck! ¡Fuck you! ¿Qué es esto? Mierda. Ay, sigo acá. Ay, mierda, mierda, mierda. Mierda, tengo que seguir. No. Sí. Esa nube no le tengo mucha confianza. ¡Ja, nube troll! ¡No! Fuck. Fuck you. Fuck. Oh, fuck. Fuck, fuck. Fuck. Piso movedizo de mierda. Ha caído la papa con gorro. Menos 23. Bueno. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Métanse en el culo a la puta madre. ¡Oh! ¿Y acá qué mierda hago? Te dije que esa nube era troll. Yo lo dije. Lo dije que esa nave de puta nube. Me olvidé de mierda, de mierda, de mierda. Mierda, bueno, como le iba a decir. Bueno, esto fue todo por hoy. Seguiremos con otro capítulo de este fucking juego otro día, pero es un puto fucking juego, no puedo creerlo. Que sea tan troll, mierda. Yo le digo, hasta cuando nos vemos. Chao.